Pamiarsa, krama Kota Denpasar kaaptiang setata tegep nglaksanayang gerakan pemberantasan sarang nyamuk, PSN 3M plus, ring jero miwah wewidangan soang-soang antuk nambakin panglalah kasus chikungunya taler DBD. Kabid P2P Dinas Kesehatan Kota Denpasar, Dokter Anak Agung Ngurah Gede Dharma Yuda, M.Kes, maosang, inggihan ring panglimbak DBD wiadin chikungunya kadabdabin olih virus nglintangin legu Aedes aegypti. Selehin rauhin mangkin, panglalah DBD kakantenang nincap saihan ring kawentenan chikungunya. Puniki mawinan wantah Kepala Puskesmas 1 Denpasar Selatan puniki setata mautsaha antuk nambakin kasus puniki nglintangin pemberantasan sarang nyamuk. Duaning asapunika, yening sampun kapanggih kasus, janten taler patut kalaksanayang pangasapan utawi fogging. Perubahan musim pancaroba seperti saat ini itu memberikan potensi merebaknya kasus-kasus penyakit menular yang ditularkan oleh vektor nyamuk seperti demam berdarah dan chikungunya. Oleh karena itu, kita harus melakukan upaya-upaya pencegahan terhadap merebaknya kasus seperti itu. Ya, khususnya adalah upaya gerakan serentak pemberantasan sarang nyamuk dengan 3M plus. Itu yang paling utama. Karena gerakan ini merupakan upaya pencegahan yang paling efektif dan efisien saat ini untuk memberantas penyebaran daripada kasus demam berdarah dan chikungunya ini. Warga Kota Denpasar saya himbau, mari 2 tahun terakhir mungkin kita abai melakukan gerakan PSN 3M plus ini. Oleh karena itu, mulai hari ini di rumah masing-masing selaku jumantik mandiri dan lingkungan sekitar, mari kita gerakkan secara serentak PSN 3M plus ini, ya, karena ini demi kepentingan kita bersama untuk kesehatan kita bersama. Setuju, ya? Mari warga Kota Denpasar, saya himbau lagi sekali, ayo lakukan upaya gerakan pemberantasan sarang nyamuk 3M plus sebagai upaya pencegahan terhadap merebaknya kasus DBD dan juga chikungunya. Terima kasih banyak. Pinaka pangupaya mangdane bebas saking kasus DBD saha chikungunya, dane nyarengin krama mangdane setata nglaksanayang becik pola hidup sehat, ngraksa wewidangan setata bersih saha nglaksanayang pemberantasan sarang nyamuk. Subrata, Bali Post.